Good evening, darangnan, nisoenggipa sakantinan, indakeming da·o anga agreement of the verb mo. Agreement of the verb with its subject. Iakon skitaigen ne. Ianikon anga ro·e ro·e ian skiaigen. Heta ian tide ian ong·ainaba donga mo. Aro change the voice-ni imperative sentence dongaia, optative dongenga, aro exclamatory dongaia. Gimikkon clear ka·gen, kenabe, ne? Gimikkon clear ka·gen. Aro uni ja·mano da·o participle gerund gimikkon anga skiatgen, preposition aro determiners gimikkon anga skigen, ka·sine ka·sine skigen, ne? Ta·rake skinade amchakja mo, uni gimin je nisogiparangba, oe badibarangde indakgipako skiatbo, indakgipako skiatbo sir ine request-e ka·atenga mo. Anga skiate skiatgen indiba chakchike sengpabo mo. Anga na·simangni comment-rangko nike kusi ong·a. Na·simang angni skiani indakpile namgipa ong·jagenchim ong·omangba mo. Bang·batan kusi ong·e ka·sroke angna comment-rangko ka·atenga. Aro anga chanchia bang·batan Isolni kattarangkoba aganatenga mo. Isol patichina ine aganatenga. Bilongen angna patiani re·baa mo. Na·simangni angna bilongen dakchakani re·baa, angni noktangna aro angni janggi tanganina Isolni patiani bang·bee re·baaniko anga man·enga. Uni gimin anga kusi ong·a aro man·ode comment-rango parakatbo, na·song baksa anga kusi ong·e skina man·a gita dake mo. De hai. Nibone. Agreement of the verb with each subject. Pangnan gisik rakbone verb de ne. Verb de subject-ni gitasa agree ka·ani skatang an·chingde senabe. Mo, da·o je jerangkon verb-rangko an·ching agree ka·aniko seenga. Da·ode anga auxiliary verb-ko mainly skienga ne. Principal verb de on·titi namkala. Indiba auxiliary verb de on·titi mai dake aganachim. Jajajiji, jajajiji dake double double dake daka ne. Uni gimin bang·bata somoion mo auxiliary verb de maine aganachim, man·dikala, inde principal verb de maming ong·ja ne. Hai, da·ode an·ching maiko ia as well as ingipako an·ching skiatna mo. Ia jensalo sentence-o as well as ingipa dongode, an·chingara mai dake jakkala mo. Jensalo an·ching sentence-o ia as well as ingipako an·ching segenchim ong·a ong·ode, ua pronoun ba noun ge·gni donggen ne. Noun ba pronoun ba jeba ong·bo ge·gni donggen ne. Indiba first-gipa subject jeko aganode, ua subject-ni first-gipa pronoun-ko jakkala. For example mo, ino David mo, David as well as I ine jakkalgen mo. Inode ia David aro I. Ia ge·gnide plural ga·akjokchim mo. Ma·siakonba mo. Iade plural ga·akpilahachim an·chingni nikatengode mo. Jeko aganode David as well as I ine an·ching iano nikgenchim ong·ode, verb de iani verb-kosa ia first-gipa pronoun mo. Iade sentence de, iade subject ga·akaenga ne. Ia first-gipa noun ba pronoun-ni verb-ko jakkala ne. Iana jakkalode an·chingde is-ko jakkalgen, indiba I ong·ode am ong·genchim mo. Is, for example, to indake ne. Iarangko name nibone, David as well as I are to blame dake sepanabe. Iara ge·gni ong·ahake. Uni gimin ia ge·sa aro ia ge·sa ine chanchinabe, iara noun, iara pronoun, ia ge·gni ong·jokba plural ong·ahaba ine chanchinabe ne, jensalo as well as ingipako jakkalgenchim ong·ode gisik rakbo ia subject, ia gimikde subject ong·enga ne. Ia gimikde subject ong·enga. ia subject-ni first-gipa noun ba pronoun, iade noun. Ne, basakobade pronoun-ba dongaigen. Uko jakkalbo. For example mo, for example, anga da·o seataina I, mo, I as well as David ine ong·skaha ine chanchibo. Unode badiani verb-kosa jakkalgen, iani verb-kosa jakkalgen. Maikosa jakkalgen, I-nade maiko jakkala, am dake. Ma·siakonba mo, to, ia apsanko an·chingde jakkalaina, iade example-sa jikona mo. Indakene nisa ia as well as ingipachi ia sentence-ko an·ching subject-ko a·bachenga ong·ode, ia subject-ni first-gipa pronoun ba basakobade noun ong·gen, ukosa maidaka jakkala, ne, gisik rakbo, ne, ma·sigenma, ma·sijawa, ka·sine na·songba niroroe agan roroataibo, ne. Hai, da·ode, aro, eken ka·sine skiaina, ta·rakade, ta·rake skiode, on·titi ma·sikaljana maia, mo, maina an·chingde, indakpile English-ni a·songba ong·paja skie ra·gipasan ong·aenga mo. Aro jensalo singular noun n-chi join ka·eming, singular noun ge·gni n-chi kattako join ka·aha unode plural forms ong·aha ne gisik rakbo. Hai anga example-na seatena mo. Jensalo singular noun ba pronoun ne. Singular noun ba pronoun. Ma·singaba mo n-chi join ka·aha unode pangnan gisik rakbo. Pangnan gisik rakbo unode plural form ga·akaha ne. Hai nibo ne. For example, anga seatna mo. Iachi example-sa seatenga ne. Ia Mohan and Sohan. Mo. Ikai. Mohan ba singular saksa sa·an aro Sohan ba singular saksa sa·an. Indiba sentence ia ge·saon subject ge·saon iade subject ga·aka ne. Ino verb dongkujaenga, verb dongjode iade subject ga·aka, ia subject ge·saon Mohan aro Sohan dongaha. Indakgiparangde ia n-chi an·ching join ka·atahode ide plural ga·akaha ne. Jeko aganode Mohan aro Sohande maia namen namgipa ripeng ineba seataibo mo. Iachi angade auxiliary verb-ko jakkalenga ne gisik rakbo ne are mo. Kattana katta close indake ne. Seataina an·chingde mo, an·chingde main-de iasa ne. Indake. Basakobade aro indakgiparangba donggen an·ching niaibo mo. Ka·sine, ka·sine, ka·sine niaibo ne. Jensalo an·ching iano mo I-ko jakkalgen, I and he. Ia ka·ai. Iaba singular I. Anga saksa sa·anba mo. Ia he. Iaba saksa sa·an ne. Anga aro ua mo. Ma·singaba mo. Iaba ge·sa sa·anchim, indiba iaba ge·sa sa·anchim, indiba ia ge·gnikon an·ching n-chi join ka·eming plural ong·ataha ne. I and he are Dakatena ne? De, skatang seatena, de example-sa on·enga bang aramo. Example-sa on·enga ne? Gisik rakbo ne? Indake, ne? Ma·siama ma·sijaenga? Ma·singaba mo, dake n-chi an·ching join ka·eming singular noun ba pronoun-ko an·ching N-chi join ka·aha ong·ode ude automatic plural ong·angaiaha, ne? Indiba plural ong·gijagipaba donga. An·ching example-ko nirorona. Basakobade iko skimitingon saoba banikoba ma·sisogipade, dakgipade indakema inerang sing·sotatainaba donga. Indiba sengbo. Dakna man·ja ingipakoba grammar-ode, ua tongsao on·na man·a nangaia. Article-rangkoba niaibo. Proper noun-nade mandengipanade, mandengipani bimingnade mamung dakeba article on·na man·ja ine anga banobade skigen. Indiba on·na man·a ingipaba donga. On·na man·ara maia? Ua an·chingni toe agangipa. Mo, saoba lebison dake git ga·sue ring·na changode, "Yo, lebison, lebison," ineming uko ba·leke rogen. Uan dakgipanade man·a ine aganangna man·aia mo. Da·o for example, hai, ino mo, ino Ramu Samu aro mo Tamu. Example-na. Ramu saksa, Samu saksa, aro Tamu saksa. Ia ge·gittamde dongde donga. Iaba saksa, iaba saksa, iaba saksa. Mande rarakosan man·aiama inaba donga. Na·simangni jakkalgipa bosturangkoba man·aigen. Alu, merong aro chini. Na·songni skasa uba ne. Ude na·songni skasa mo. Ramu, Samu and Tamu. Example-na. Mo, example-na indake, iade singular-sachimba mo, saksa sa·an. Iaba singular-sachim, saksa sa·an. Aro iaba singular-sachim, iaba saksa sa·anchim. Indiba ia ge·gittamko ra·ode iara plural ga·akaha. Uni gimin, uarangde are, haida real, mo. Haida brothers, iade plural ong·aha jikona mo, plural ong·ode ia chiko simsake sepabo. Ia chi brother-na dakae dongjoa ne. Uni gimin real brothers mo, are bosom friends, are close friends, are classmates. Example-na mo, ian dake an·ching N-chi join ka·eming plural ong·ata ne. Uandakgiparangnade maine aganachim, ia N-chi join ka·eming plural ong·atgipanade ian plural-ni verb-ko on·na nanggen. Mende anga auxiliary verb-ko skichengenga ne, ka·sine. N-chi join ka·ode indake plural-ko ong·ata ne. Ma·siengama, ma·sijaenga? Ma·sijaode jajagen ne, indiba gisik raktaibo. Da·ode ia N-ni giminan agantaiaina mo, jajagen ong·jaode. Jensalo an·ching N-chi join ka·oba, singular noun ba singular pronoun ge·gni ong·genchim ong·omangba, iachi N-ni nalsachi aro N-ni nalsachi singular, singular ong·genchim ong·omangba, singularan ong·pilgipaba donga. Maina saksanko miksonge uno janapenga ong·ode, ukode singular-ni verb-kon jakkalaia, ne? Gisik rakbo. Saksanko miksonge an·ching aganna man·a, ne? Hai niatna an·ching adita example-rangko an·ching nina, ne? An·ching adita example-rangko nina, mo? Katana kata, for example, mo? Katana kata, the poet and writer. Ikai nibo. The poet and writer. The poet. Poet inode poet-ko tarigipa. And writer. Aro segipa. Uan taria, tarim an·tangan searo. Miksonganide iade. Ne? Ma·singaba mo? The poet and writer. Gisik rakbo ne? Ino mamingba dongjani ino. Ino maiba dongode, haida maiba ong·naba dongochim agankujaokode niangaibo. Ia poet-ko tarigipa, poem-ko, poetry-ko tarigipan seba seaiaro mo. The poet and writer, ino na·song have died. Indake an·ching seengani chanchibo. Iano poet saksa ong·ode, ia writer-ba sea ong·ode, angasa poet-ko tariaha, indiba segipade, ua angni jikgipasa seaha ong·ode, ode anga aro angni jikgipa sakgni ong·ani plural ong·achim. Indiba iade the poet, ma·singaba mo, the poet, poetry tarigipa and writer aro segipa. Uan taba taria, uan seba sea. Dakgipaniko have on·genchim ong·ode have-kode an·chingde first person, second person, third person plural-na, ba plural-nasa bang·bate jakkalbataia. Singular-nade third person singular he, she, it ingipao ban cha·aha ong·ode, maikosa jakkalana, mijaon anga aganaha, ino has ingipako jakkalana mo. The poet and writer has died. Mo, jeko aganode poet aro writer, jeko aganode poet aro writer siaha. Mo, ma·siangniama, hai aro mingsa. Mo, jeko aganode aro mingsa. The manager, ia N-chin join ka·iane, bane owner, iaba nibo, da·ode, manager, ia kai, the manager and owner. Ia manager, jeko agano dokanrang, suppose dokanko an·ching chanchiatna, dokan ge·sa dal·a donga aro mo. Nokgipaba uan ong·enga. Mo, owner ingipade nokgipa. Nokgipaba uan ong·enga aro bian manager-ba dakaia ong·ode. Mo, bian manager-ba ong·aiode, bian owner-ba ong·aia ong·ode, saksasaan. Jekai an·ching gari saloba mo, pickup gari salengan chanchibo. An·tangan garikoba brepaha, dongeba dongjeba a·a paleba mo. Aro an·tangan salaia ong·ode, nokgipaba an·tangan, driver-ba an·tanganba. Anga pickup-ko ra·eming, angade salna somai dongja, ineming, ua anga sakgipinko salata ong·ode, anga owner, sakgipin driver. Mo, ma·siakonba mo, uan dakgipanade, ude dingtang, iade the manager and owner. Kattana katta in, oha, is, ine ong·na nanggen ne, ino are-ko on·na man·jawa ne, is in, mo, example-na his office, indake, inoba ma·siaibojok. Ma·sia, their office ong·ja, is in their office ong·ja ne, the manager and owner. Indiba ino maiba dakgipako on·atode ua dingtang ong·angen. Indiba ianode gisik rakbo angade iako idea on·atenga ne. Gisik rakbo ne iako idea on·atenga. Indake ong·genchim ong·ode neming. Bad bangki knarango re·angnasienggipao aro gipinrangko an·ching tariangskagen ne.